imene jena kwefura anthu Copy. chokati mtombe ina kwefura. Would you expect it? Yes. That's what it's going to And he never interfered in the run-up to the convention. Yes. Sana kulebo amazoona kuti wina kutusa bandolo wapoja hapa. Baka wina wakachita kuvina nafu kumbizi wina kuzuka za ndege koma bale wapona zina kulebo president he waited for the right moment. Siku la jero anazala nkula bale mavoti siti magura Mazuwe munda kama kula mavote ndio taandika kena kazi something. So afuna ndilama zigwepo so anazala nkulazo iko kutola maramulo kupanya maramulo. Also talked about it. So he talked about so imagine inapa inspire kuti manina kuti ndakutumani ne because indeed there were some people who were saying in preferred candidate or president. Dabwera kuno I just want formality kwa ngati yalipo so bora janazi pangati so on disclaimer at the right moment ndiye anapanga anazizilisa so zikopeza kuti aproja now the power inapanga shift from antopanga kapeni kupita kwa anthu aja ando inacho vota aja tsipano ananzenga pavu da tikuzotana nazo eti so jana kwefura so that was very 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 good. And the fact that the president stayed there long hours, the whole night. The whole night. Then Annapolis make making it into very very fair to everybody else. You cannot say a very independent body, no interest in the affairs of that convention. You want to get up what you have. The bank announcement that we know. Ultimately the behavior of all the contestants in Ariabwe. So I think it was the convention in Ariabwe. I don't know kuti ena wangakwa ni search watemazi wasopina kuti akwemba kale kuchita kuroza iwe usayimi ukafuna kuima kaembe chako chipana. Iwe usayimi mpando huu umene utasukira iwe usalongolole uku so I don't think he's very up on a match. I don't know. When I attended the year we're there to see. Yes. When I see a guy Chabu, no, natokoza kwambira mvula. Simuna sene zimena nkula kwa kweni ndi bwana Kasabula. Bwiza nazo kuti mene zene lazima zitenda kuti nsonkhano mene uja chili chose chinalongosoka Mr. Mpeka Sambo ilimali kunkuja matsata kwambira siku layamba lachiwiri pana siku lotsiriza mwili wa ground mungafuna kuzotani za msonkhano mene zinthu zambiri zimene afotokoza Akasakula ndi Amvula ndi ma effects chabwino ma effects a chinthu china chake chimene anthu ambiri samachiona chabwino ndiyambira dziko muno takhala ndi vuto loti timadzazindikira china chake patsogolo kuti umatikanadziwa tu izi sibwe zita msankha ume you understand? Yes. Ndikutengerere pambuyo pang'ono zonse zinayankhula George ndi Amvula zinamba pakanthawi ndithu chabwino mkulu ameneyo atangotenga boma Dr. Chakwera atangotenga boma koma ndakhala ndikumamvetsera palibe amene amatha kulumikiza chinthu chimenecho ndi mkulu ameneyo koma pano pati kungoona zotsatira zake nkhani ya convention imene yapangitsori mpaka na nkhani za ndalama izituluke nkhani zokoka kuona zomapita ku courts zinayamba mu February mu February chaka chino inde mu February chaka chino nthawi imene kunali mkumano wa komiti yaikulu ya chipani cha Malawi Congress kumene kuja nkhani imene yatayamba yoti iyayi amene oti sanakuonetsa ku zaka ziwiri atete yes mtsogoleri wa chipani chimene chamene ndi mtsogoleri wa dziko lino Dr. Silver ana alimo mmene muchi li comment yawo yokhana angoti ndikukhulupirira kuti zimenezi simukupanga pofuna kupanga block ene kuti asalowe mchipani koma he never said any judgment. Yes. He never gave a sanapereke
ngati mena pange tuona masiku ano ena kuti ayi musakatere musaime uku musatere ena dzulo kumvota ena pangati zaini. You understand? That's the game that is played in the background by leaders who feel they have ownership of the party. You understand? But Dr. Chakwera knew kuti I don't own Malawi Congress Party. Neither does anyone in here own Malawi Congress Party. Yes. Alipo aini yake achipani chichi ndipo akwera. Chabwino. You understand? Amvula nina kuti kuchoka nthawi imene kufika pano sana loze munthu chala kapena kulowelerapo kupanga kena kake. No. Achakwera anadikira tsiku limene loyenerera kumene kwakhale anthu oyenerera oti akathana ndi vuto kene. Pachingerezi amati strategic patience. Chabwino. Mtsogoleri wa dziko lino ali ndi mphatso imeneyo strategic patience. Kulolera kupewa kugwira mkwiyo mu mtima mwawo olo kusafuna kuyika mwawo pa zinthu zimene anthu akuyankhula. He's a leader of 20 million people. You understand? Yes. Ali ndi mphatso imeneyo strategic patience kudekha kwa mtundu wina wake. Koma chifukwa chakuti machitidwe athu zaka 30 zapitazi, because pachingerezi pali mawu George amati 30 years is enough to change the thinking or character of a human race. It's a generation. It's a generation. Yes. You understand? Yes. So these past 30 years, sitingakane ine Amvula George inuyo